On met des gants pour nous protéger du risque du coronavirus. Donc c'est pour limiter les contacts directs avec les sacs de transport et puis tous les aliments et avitaillements qui ont été conditionnés par des personnes qui sont peut-être porteurs. Et voilà, donc le principal objectif, c'est de protéger l'équipage pour que l'aventure continue. La procédure, elle est très simple. Les personnes qui s'occupent de l'avitaillement à terre vont déposer les sacs sur le bord du quai. Nous, on va garder une distance de sécurité d'environ 2-3 mètres. Et une fois qu'ils auront déposé l'ensemble de l'avitaillement dans des sacs, ils seront écartés. À ce moment-là, on pourra prendre l'avitaillement avec évidemment des gants, en limitant le nombre de personnels qui sont en contact direct avec les sacs. On va les poser là. On va récupérer tout ce qui est avitaillement frais pour le mettre dans un frigo qu'on a libéré que pour ça, pour éviter la rupture de la chaîne du froid. Et puis après une attente de 48 heures, on pourra enfin embarquer les produits qui seront restés en confinement sur l'avant du bateau. Ça correspond au bon de livraison, donc on va signer. Au moins on n'a pas besoin de faire la queue au supermarché. Mangue un peu. Fin des 72 heures, on va pouvoir mettre ça en cambuse et s'occuper de tout ranger. Quelques poivrons rouges. D'ailleurs, j'en prends un pour ce midi.